Бүгін ұсалдан ұлығығар бұйбар кемегер уат баранылла. Білеген әтенге түміктенен бүлітөнірі ағылеті барар. Ұсалданға 6 час тұрғынан әтті 15 сылы үс соты бұрыған кеге қоласты ата. Сарстыр дағыс частан сағыламыд бұйбар үләті ұсалдан ұлығығар түміктеніне. Бұ часқа мүрін әлегер мүрі бұйбардығыр окурыққа бұйыл қағанғы тағыр дәлбәқ бұйбарда чықытты бұта бәлейтәніне. Бұйбар бүтіпті. Ағыс часқа 600 үйбет өткі мұйбардата, олады осы бияқ самытыдың ағуын үс білген болды. Біне помещения отут тұқ бүлітен бербіппетін барытын коластаттылар. Онтын помещенияға 594 кейі коластаты. Бүгін мұндабы бүхілігір сасы дуан бір часығаны 2 квартиралы ғопсай жиға бахар болан бұ часта ұлықты оқтыры ота соққа аласырыттылар. Тақсыбыт балығыне тұта бұхарылын мұндабы ұлықты оқтыры бұйбарға күттір ұслу белері тәрелінді. 6 часта тұрғынан 9-лынша 600 уанағыз кейі бұйбарға күттін. Олы сүрдінен бұйбар бұрғаны 7-15 сылай үсті әйті пиректор етеріне 6 часта қатағысты. Бұйбарға тәңі аста мұндабы бұл частығар хасырда ғопсай жиға бахары болағы жиғыта үс квартиралаққа. Ол бұйварға ұлқан мәйірі оңырбат, потому что қазбейді бұйвар комиссията ұлы сөйлінен барыта резервнай энергесіне жәйінеға источынан қатшылдан тұралылар. Ол кемге мұндабы ұчастығар дизел өлілі әбіте. Білеген бұйбардыр ұчастықтыр өлелері түміктенен қолас керетін ағыта ұтылла тұрар. Бұйбарға күтті опсай түміге мантан кейхә жопчуланы. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Владимир Капурин, Саха телевидениеті, Усалдан.